Ona iha terseiru domingu tempu Kuarezma. Tempu ida ne'ebé Santa Kreda oferese mai ita nu'udar tempu preparasaun, tempu muda an, tempu avaliasaun ba ita-nia moris, tempu atu ita halo limpeza espirituál ba ita-nia isin no klamar. Liuliu husi dalan konversaun ne'ebé ohin fó sai iha mensajen leitura sira no Evanjellu domingu ida-ne'e, hodi lori ita ba selebra festa boot Páskua. Dalan atu to'o iha Páskua mak tempu biban Kuarezma nian. Nune'e, tempu Kuarezma, tempu konversaun, nu'udar dalan ida ne'ebé lori ita atu fila fuan ho laran ba Maromak no maluk sira. Hodi bá dame malu, respeita malu, tulun malu, haraik an ba malu, hodi husik moris tuan nian, hodi opta moris foun sarani, hodi husik hahalok aat, hodi hili hahalok di'ak, husik hanoin aat, no hahalok aat, no egoízmu, hodi hili de'it Maromak nia hakaran, ne'ebé sempre liberta ita ema ba hetan plenitude moris loloos nian iha moris hamutuk nia laran. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Ita ema nia an limite iha tempu no espasu. Todan ne'ebé halo ita ema limitadu mak sala. Katak ita ema naksalak tan sala. Sala mak dala wa'in halo ita halo aat ba malu, laran moras ba malu, foti an ba malu, no hatún malu. Nune'e, sasukat atu ita ema sai husi sala mak hakribi salan ne'ebé iha liuhusi dalan konversaun, fila fuan ho laran ba Maromak. Dalan konversaun mak lori ita ema atu halo di'ak ba ema hotu, la ho diskriminasaun. Ita ema aprende loron ba loron hanesan aman lalehan ne'ebé laran luak ba ema hotu, universál ba ema hotu. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Tempu Kuarezma, tempu ida ne'ebé fó biban mai ita nu'udar grasa, tempu konversaun, tempu fila ita-nia moris ba Maromak ho maluk sira, tempu atu hafoun ita-nia moris, tempu atu halo mudansa ba hahalok moris, tempu atu ita transforma ita-nia moris liuhusi valór kuarezmál tolu: orasaun, jejún, abstinénsia no fó ezmola. Valór tolu ne'e nu'udar ai-moruk ida ne'ebé kura ita-nia hahalok aat sira ne'ebé taka dalan ba Maromak nia reinu no taka dalan ba maluk sira. Basá, valór tolu Kuarezma nian ne'e lori ita ba dalan konversaun loloos nian hanesan sarani. Tan sentidu orasaun kura ita-nia fuan ne'ebé foti an hodi kontra Maromak no maluk sira. Jejún no abstinénsia kura ita-nia hakaran sira ne'ebé hakarak buat hotu, no fó ezmola e karidade kura ita-nia egoízmu ne'ebé taka dalan atu ita halo di'ak no tulun ema seluk iha moris loroloron. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, mai ita esforsa an nafatin atu la hewai malu, oinsá mak buka tulun malu, suporta malu, no apresia malu iha tempu Kuarezma ida-ne'e, hodi dada malu ba prepara ita-nia fuan ho laran, hodi ba selebra festa Páskua ho klamar mós. Salvasaun ba ita-nia isin ho klamar, hahú oras ne'e no ba nafatin. Amen.